meitlutverki þessari mynd er að ég er leikmynda og brelluhönnuður, má segja. 30 gróma, hreinu á minn prífurlegging. Já, ekkert má. Já, þegar við vorum kannski hérna, fyrst og fremst að gera þessi eitulif, þá eru, sko, ef maður horfir á fréttamyndir og svona, þá eru mjög afgerandi, svo sett, hvernig eitulif lít út þegar þau eiga að vera hrein og sterk og nýkomininn. Þá er þetta meira en að bara hella hveiti í póka, því að hveiti í póka lítur bara út eins og hveiti í póka. Þannig að, jú, það voru miklar æfingar með það við allir sem ég byrjaði einmitt með hveiti í póka og svo prófaði ég að sérst, þetta vatn út í það og þá var bara deig. Svo, hérna, þannig að við erum að prófa á endanum, þá endaði þetta nú í hérna, svona mikstúru af karteflumjöli, trélími mikið, já, og vatni. Þannig að jú, það var heilmiklar pælingar í kringu það einmitt að til þess að því að þetta er nú myndum eitulega sala þá þarf þurfa eitulífin fyrst og fremst að vera mjög raunverulega. Sko. Gerði hérna mynd fyrir nokkrum árum sem hétu Reykjavík Rotterdam. Það sem var svona eitulífa neysla ekki neinni líkingu við það sem gerist í þessari mynd. En jú, þá fórum við sagt, bara og töluðum við lækni og hann sagði okkur bara sagt, að kaupa ákveði efni sem er hérna sem er mjólkusykur og það sem sagt, er það sem að eitulifjasalan nota sem íblöndunarefni og þannig að það er svona það sem er, hvað maður segja, mönnum hollast að taka í nefið, sko. Er ekkert neitt opastnum ekki bragð af þessu, en þetta fer svolítið í kekki í nefinu á þér og veist, eins og það var morgið sem maður reyndi að lýsa þér fyrir mér að þegar maður kyngir kókaðinu þá veist að vera alveg í geðvegt að búa að fara í gegn og eitthvað. Ég mitt fékk þetta, veist, og finnur það að þetta lekur niður hálsinu þér, þetta er algjörst ógeð, sko. Þetta hérna eru sérst etablöfna, þetta eru hérna, þetta er sem fólínsýra fyrir óléttar konur. Það var svona það sem við okkur fannst svona líkast einhverjum, þetta var litur í þessu og hérna, en var líka ekki mjög dýrt í innkaupum. Ég man að fyrsta skipti sem ég prófaði að taka línu, fyndi að segja þetta, þá setti ég það á lykil og hérna, ég hitti beint á munninn á mér. Ég hafði aldrei sett skeip eða prik eða eitthvað nefinn á mér, þannig að og svo andaði ég út, þannig að ég var bara, vá, þetta er alveg bara, þetta er hryllilegt. Þannig að ég, eftir það var ég alveg hardcore í því að ætla að ná þessu rétt, að vita hvar nefið á mér væri. Ég ætlaði bara að borða þetta. Ég sniffaði 4-5 mjólkursykurlínur á dag í svolítið langa tíma, sem er frekar ógeðslegt. Hvað segir Sækó? Hvað maður gefa þér? Við erum með E, alaskasnjó, spýtt, sýru og vafningarnir eru svörtraukun. Okay.